Wi tid i d-ittwalin TQ5, mazal-aɣ nettkemmil ad d-nettawi akk ayen icudden ɣef weɣbel akka i ɣ-yuɣen nekni s Yiqbayliyen, di tmurt n Yiqbayliyen, tiyitiwin i ɣ-d-yekkan si yal tama. Tura, inebgawen n wass-agi, d iɛeggalen n lMAK, win i yellan, twalam-ten-id i sin, di TQ5 yakan. Tazwara, d win i yellan heddren s yisem n la coordination MAK i Amérique du Nord, wagi d Ɛmer Lekḥel, uma iniɣ azul fell-ak, Ɛmer. Azul a Racid, azul wid i d-yettwalin TQ5. Ilemẓi, anelmad, tuɣem tagni ma t-id-tettwalim, aṭas i t-iḥemmlen, t-id-ttwalin, wagi d Ɛmer, atan ad yettmeslay s yisem n tegzemt inelmaden n lMAK Canada, s tefransist, section étudiantine Amérique, MAK Canada. Ad s-iniɣ Ɛmer, azul fell-ak. Azul a Dda Racid, azul yal yiwen, yal yiwet i yettabaɛen TQ5, deg tmurt neɣ berra n tmurt. Di sin yid-wen, ama Ɛmer, ama Ɛumar, atan tettheggim-d sin si les rendez-vous ussan-agi ad d-ilin, i wakken ad d-tbeggdem tibeddi-nwen ɣef wayen akk iḍerrun akka, wi yufan ad nẓer ugar ɣef annect-agi. Anwa ad d-yebdun seg-wen, Ɛmer neɣ Ɛumar? S leqder d lɛezz d lḥerma, s-fkeɣ awal i Dda Ɛmer d amenzu. Ɛmer, d acu ad d-iḍrun azekka d ussan-agi? Tanemmirt, tanemmirt a Racid, tanemmirt a Ɛumar. I tazwara ad d-iniɣ ibeddiyen-agi ad d-ilin azekka, d win ad d-ilin ass n lḥedd, d wid i d-ileḥḥun, d leqdic-nneɣ akk i d-ileḥḥun, leqdic d ameqqran, ad d-ilin ar tama n tmurt taqbaylit i sserɣen waɛdawen-is, i d watmaten d tisetmatin-nneɣ yellan i lḥebs, yal yiwen twalam amek i t-wwin, uɣalen wwḍen tura s kidnapping, yeɛni, akken qqaren, on peut pas s'attendre à mieux, ce sont de la mafia, des narcotrafiquants. Ma tettwalim les films n Mexique, l'Amérique centrale, l'Amérique, la Colombie, anda teqwa akk, anda teqwa la drogue, akken i xeddmen yimdanen, des kidnappings, et c'est à ce jeu que se livre akka tura, d wagi i d urar n diri, deg wadeg yekcem udabu amhersan. Ad smektiɣ kan tamsalt Sliman Buḥafs i d-wwin i Tunes. Rẓan lḥerma n Tunes, rẓan les droits, rẓan lqanun akk n ddunit. Wwin-t-id am les voyous, sɛeddan-t-id di les frontières, wwin-t-id ar Lezzayer akken ad t-gezren dinna, et c'est le cas. Kamira n Ayt Sid aussi, wwin-tt, ukren-tt, s tukerḍa i tt-ukren, disparu pendant plus de 48 heures, niqal nekren, yuɣal nnan-d iḥqan, enfin, finalement, atta dagi ar ɣur-neɣ. Rnan wwin yiwen nniḍen, ljan militant, wwin-t n Makuda, min wagi Ḥusin Daman. Wwin-t-id i Ṭṭerf, i la wilaya n Ṭṭerf, anda yella ixeddem dans une société turque. Wwin-t-id, nnan-as tettekkiḍ i tmenɣiwt-nni, wwin-a yenɣan, widak yenɣan Ǧamal-nni Larebɛa n At Yiraten, alors que netta yella d axeddam i Ṭṭerf. Ur tettuɣ ara akk imeḥbas nniḍen i yellan, mkul yiwen amek i t-wwin, aṭas i wwin déjà comme dans ces méthodes de kidnapping. Ibeddi-inu daɣen ad d-yili mgal adabu azzayri yesserɣen tamurt taqbaylit. Ibeddi-inu ad d-yili ar tama n Mass aselway Ferḥat At Sɛid, iwumi bɣan ad xedmen un mandat d'arrêt international. Toujours les voyous-agi, xaṭer ur ɛan ara t-id-akren akka ttakren wiyiḍ, snulfan-d ad xedmen un mandat d'arrêt international. I la presse, imusnawen akk n ddunit, qqaren-ak, c'est un mandat d'arrêt fantaisiste. Isma, d timɛayin yesseḍsayen, yesseḍsayen ula d wid ur leɛmer nefhim une blague, ma as-d-ḥkuḍ tagi, ad tt-yefhem, ad yeḍs ma yerwa taḍsa. Donc, nekkni nger tiɣri aussi, ibeddi-agi ad d-yilin azekka dagi, zdat TVA, tella ssebba i t-id-yessawḍen akka s tazzla, imi dinna ara xedmen les partis canadiens i d-yettheggin tifranin-nsen, ikubaren dagi, azekka ad xedmen un débat des chefs, débat des chefs, les présidents de ces partis, ad bedden zdat télévision, zdat le public canadien, mkul yiwen ad d-yawi son programme, mkul yiwen ad d-isqerdec, ad ilin les positifs, ad ilin les négatifs. Nekkni ad nruḥ ar din, akken ad nefreq tiwreqtin n wid nos revendications, la revendication tamezwarut, nebɣa ad tili une enquête internationale ɣef tmessiwin i d-yeḍran i tmurt, ad tili une enquête internationale ɣef wagad-agi-nneɣ i tterfaden-agi comme des otages, Ad tili une enquête internationale ɣef tmenɣa, nɣan argaz-nni d-wwin, wwin-t-id Imelyana, gezren-t dinna, nɣan-t nutni, bɣan ad cemten tamurt n Leqbayel. Et en même temps, akken ad nefhem mliḥ, nɣan-t i Larebɛa n At Yiraten, akken ad xedmen tiyita nniḍen, imi i Larebɛa n At Yiraten i texṣer tmurt taqbaylit lgirra-s mgal Fransa aseggas 1857. Donc, wagad-agi, ulac d acu xeddmen au hasard, leḥsab-nsen akk il est calculé. Cangriḥa-agi tura rran chef des armées, ministre de la Défense, yenna-t-id wawal-agi dans les années 90. Il y a des témoignages, il y a des vidéos, anida i k-yenna ad nesserɣ tamurt n Leqbayel s l'essence. Acu kan, si 90 ar tura, la technologie tuli, i tmura i medden, timura yelhan sexdamen la technologie i win yelhan, sexdamen-tt i tezmert, sexdamen-tt i les sciences, sexdamen-tt i l'avancée. Leɛrur-agi n Waɛraben yeṭṭfen tamurt n Lezzayer, sexdamen-tt akken ad ɣ-snegren. Donc, sexdamen les drones, sexdamen le phosphore, sexdamen les petites balles, sexdamen des trucs, des capsules, akken ttarran-asent l'immunité, immunité, akken ad tent-reglin, ad tent-sṭerḍqen iman-nsen. Tagi, d ayen akk ɣef ara nemyagar azekka. Ayagi, ɣef wayagi aussi, mi nesɛa ciṭ lweqt, ara t-nexdem ass n lḥedd. Ass n lḥedd ad t-nexdem, c'est un très grand rassemblement ara d-yilin dans le coin n ubrid, anda yegzem ubrid Bélanger i 19e avenue, amkan umi qqaren dagi s tin n dagi Parc Sainte Bernadette. Nekkni ar ɣur-neɣ yettemcabi, neqqar-as Parc Tigejda neɣ le coin Tigejda, imi dinna tella lqahwa anda ttemyagaren Iqbayliyen umi ssawalen Tigejda. Donc, tagi d tiɣri, ay atmaten, a tisetmatin yettidiren i leḥnaḍ akk n Montréal, wid izemren ad d-asen, même ula d wid ibeɛden ma zemren ad d-asen. Azekka tameddit, si 6 d tasawent, ad nili zdat TVA, i d-izgan sur 1600 René-Lévesque Est. Ass n lḥedd, ad nili deg umkan-agi n Tigejda. Ma yella wacu nniḍen seg-ura, ad t-id-rnuɣ ma d-uɣaleɣ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Ɛmer, ad d-uɣaleɣ keččini a Ɛmer, keččini i tmeslayen s yisem n tgezmit inelmaden n dagi yellan di Denmark n Kanada. Tenniḍ d akken tella-d tikti n tlalit n ugraw n Yiqbayliyen n Kanada, u yukan ad ɣ-tt-id-tesfehmeḍ ugar a Ɛmer. Tanemmirt a Dda Racid, tanemmirt a Dda Ɛmer. Tazwara, ad farṣeɣ tagnit-agi i tefkiḍ kečči, i wakken ad iniɣ i twaculin imi ruḥen yimdanen, imi ruḥent tyemmatin, imi ruḥen ibabaten, imi ruḥen warrac imecṭaḥ, ad sgunfun di talwit. Acku ma k-iruḥ yiwen n uɛeggal deg uxxam-ik, am akken igzem iberdi, neɣ yekkes-ak ufus seg uksum-ik, win ay iḥassen mliḥ i tiyita, d tawacult-nni umi iruḥ umdan, neɣ umi iruḥ uqrur. Nekkni d ṣṣeḥ, iɣaḍ-aneɣ lḥal mliḥ. Terɣa tmurt taqbaylit, ruḥent-aneɣ terwiḥin, ruḥen-aneɣ yilmeẓyen, ruḥen-aneɣ imeqqranen. Ur ad tfuk taluft, la pandémie, mazal ur tfuk ara. La diaspora se mobilise pour acheter, pour aménager des hôpitaux deg tmurt taqbaylit, iwakken ad tṣubi tirwiḥin n yimdanen iqbayliyen. Urɛad i tfuk taluft-nni, tebda-d taluft nniḍen n tmes, yettuqraḥ lḥal, surtout nekkni yellan dagi deg Kanada, azal n 6000 ikilumitren. Ddula tazzayrit tamhersant teɣleq akk les frontières iwakken ad nekcem ar tmurt-nneɣ. Aṭas n yimdanen umi ruḥent terwiḥin, ahat ur ten-id-iṣaḥ ara billet d'avion bac ad iruḥ deg Kanada ar tmurt taqbaylit ad iẓer tawacult-is. Ad yili Rebbi yid-sen, wigi yellan dagi, umi ruḥen igerdan, tiyemmatin, ibabaten deg yixxamen-nsen. Wagi d awal n tazwara. Tis snat, tiɣri-agi i d-tger la coordination MAK Amérique du Nord, iwakken ad d-nemlil azekka si 6 d tasawent, rrif n tiliẓrit n TVA, acku dinna mlalen wigad i yellan ɣef uqerruy ikabaren dagi deg Kanada, c'est un débat des chefs de parti. Nekkni nebɣa ad nfaṛes tagnit, ad d-nesbeggen lɣiḍ-nneɣ mgal adabu azzayri d wayen i yexdem deg tmurt taqbaylit. Bla ma ɛeṭṭleɣ, ad d-xedmeɣ tiɣri n Iqbayliyen s umata. D ṣṣeḥ yakan. D tikti i d-yusan seg umussu ufran iman aqbayli uɛḍil. D tifri i d-yusan s le MAK, neɣ akka. Ameɛna, le message-agi est adressé non seulement i les militants le MAK, neɣ i les sympathisants du MAK, mais ce message est adressé à tous les Kabyles du Canada, particulièrement ceux qui habitent à Montréal, le fait qu'ils sont vraiment proches, zemren ad d-asen azekka, imi ad nɛeṭṭel ciṭuḥ si 6 tmeddit tsawent, ahat ama ifuk le débat des chefs. Donc, yal aqbayli, yal taqbaylit i yettidiren da, ad t-id-iniɣ, wezneɣ mliḥ lehdur-iw, il est de son devoir de répondre à cet appel. Ce n'est pas une question du MAK, ce n'est pas une question de politique, mais c'est une question d'existence. On doit prendre notre choix. Soit on va exister en tant que tel, soit tamurt taqbaylit, ukan ad nsusem fell-as. Ur ẓerret ara tmura n leǧnas acu ara iḍerrun deg-neɣ, ça va nous faire mal encore à l'avenir. Et par rapport à le rassemblement de demain, ur ḍmiɛeɣ ara ahat ad d-asen aṭas n yimdanen, mi ki, ma usan-d 10, 15, 20 imedden, yal yiwen ad d-yawi tawlaft, yal yiwen ad d-yawi tavidyut, yal yiwen ad d-yawi abandrol, yal yiwen ad d-yawi tikti-ines, ad d-yawi lɣiḍ-is, ad d-yawi ul-is, ad d-yefk tayet-is ar yidis-nneɣ, aṭas i yeswa. Tis snat, ma d-nehḍer ɣef yigraw n Yiqbayliyen, neɣ le rassemblement des Kabyles, tagi d tikti i d-yusan seg imeddukal-iw i yellan yid-i deg la section estudiantine MAK Canada. C'est une section récemment créée, d inelmaden, des militants souverainistes kabyles i iqeddcen dagi deg Lkanada ɣef timunent n tmurt taqbaylit. On a décidé d'être structuré, de rejoindre les rangs du MAK officiellement. Donc, nettabaɛ la coordination du MAK Amérique du Nord. D tikti i d-yusan seg inelmaden i twaculin-nneɣ, i Yiqbayliyen s umata. Nniɣ-t-id yakan acḥal n tikwal. Xas nekki, je suis un militant du MAK, mais quand je fais un appel, je ne le fais pas pour les militants du MAK seulement, mais nxeddem-it-id i Yiqbayliyen s umata. Tikti-agi, l'objectif d agla-s, tecfam-d akk i la marche du 20 avril yezrin, anda Iqbayliyen s umata, ils ont répondu favorablement. Usan-d imeɣnasen i yesɛan ɣef timunent n tmurt taqbaylit, usan-d imeɣnasen de la RCD, de la FFS, des Kabyles aussi, sɛan ara même akabar, qqaren-ak nekki d aqbayli d aya. Il y avait une marche vraiment extraordinaire dagi di Montréal, le 20 avril yezrin. Donc, nebɣa ad nɛawed tikti yecban tinna, acu ça ne sera pas une marche. Ad yili d agraw. C'est un grand rassemblement des Kabyles de toute tendance politique. U l'idéologie-nneɣ d yiwet, d taqbaylit. Asmi ad nemlil dinna, nesɛa snat ar tlata tektiwin ad nehḍer fell-asent. Tamenzut, c'est de porter soutien publiquement au président de l'Anavad, au président du MAK, Mass aselway Ferḥat n At Sɛid, Ferḥat Mhenni. Tis snat, c'est de porter soutien, ad nefk tayet yal ameɣnas i yettwaḥebsen akka tura deg tmurt tazzayrit tamhersan taqbaylit. Yal ameɣnas i yellan akka tura ahat iggan deg lexyawi, xaṭer nekk aytmaten-iw, ad wen-t-id-iniɣ ahat ur teẓrim ara, je suis en contact direct avec tous les militants kabyles i yellan deg tmurt ttwaḥeqren. Iḍelli, mi refden imdanen deg Awqas, il y avait des gens qui m'ont contacté. Ass-a, mi refden imdanen n Lḥirak deg Lxaraṭa, il y avait des gens qui m'ont contacté pour appeler au calme. Ass-a, mi refden imdanen deg Makuda, il y avait des gens qui m'ont contacté. Donc, aql-aɣ en contact direct. Ad wen-t-id-iniɣ, ma teẓram ara aytmaten-iw i yettidiren deg Kanada, llan yimdanen ad ikcem ɣef 2 n ṣṣbeḥ ad iẓer yemma-s, ɣef 3 n ṣṣbeḥ ad iffeɣ ad iruḥ ad yeg lexya. Ad ikcem ɣef 2 n ṣṣbeḥ ad iwali yemma-s, ɣef 3 ad iffeɣ ad iruḥ ad yeg lexya, sinon à 5 heures du mat, ça risque ad d-kecmen iǧadarmiyen s axxam, ad fouillen axxam sdat yemma-s, sdat baba-s, sdat weltma-s. C'est comme si c'était un terroriste, c'est comme si c'était un fugitif, alors que netta d amdan i yessuturen timunent i tmurt taqbaylit. Le paradoxe, le pire, ma tessurfeḍ-iyi ad kemmleɣ, le paradoxe, ad tafeḍ nekkni i yettidiren deg tmurt n Kanada, il y a un parti qui s'appelle le Groupe Québécois. Teḥṣam akk yakan le référendum aneggaru, ar ass-a wussan mazal imdanen ssaramen belli le Québec, il peut être indépendant. Le Groupe Québécois, il exerce sa politique daxel fédéral. D tazref-ines, mazal-it ar ass-a yekkat ɣef les intérêts du Québec. U tikti-ines tamenzut principale d timunent i tmurt n Québec. Mais il est agréé, yettuqadar, yesɛa amkan-is. D'ailleurs, nesɛa Iqbayliyen i yellan daxel ukabar-nni yekkaten ɣef teqbaylit, ass-a atan bedden-d ɣef la députation i d-ileḥḥun. Amek armi deg tmurt n Lezzayer, tamurt tamesbaṭlit, ad tnaɣeḍ ɣef tikti n timunent, ɣef le référendum? Mačči truḥeḍ ara ar l'indépendance à travers lesyaḥ. Yeɛmer nerfed lesyaḥ. Kan yerfed lesyaḥ, ahat ad t-nefhem deg Irak, on a déclaré. Mi d tiktiwin i nesɛa. Nitni, Ils ont des services, de la gendarmerie, de la police, des militaires. Nous, nous avons des militants corrects et justes. Nitni sɛan des armes, nous, nous avons des idées. C'est ça le paradoxe d tafeḍ gar tmura yuẓan d asawen d tmurt yebɣan ad teskemmi ad tṣubb d akessar. Iḍelli kan, yeḍra-d yiwet lḥaǧa iɣaḍ-iyi ḥal. Il y avait une conférence de presse ixemmen deg Facebook, ugan akka i d-iheggan ɣef tefranin iman-nsen deg Lkibek, le groupe québécois. Il y avait une madame, c'est une Algérienne, tger-d iman-is yakan dagi deg Lkanada, son nom de famille Chemmakh, je vais pas citer son prénom. Tger-d iman-is yakan plusieurs fois dagi deg Lkanada, elle est ici depuis peut-être plus de 20 ans. C'est une arabophone. Il a fait un commentaire à Rachid pour le groupe québécois, imuxi ad yeḥbes. J'ai capté, j'ai fait un capture d'écran pour le commentaire. Tenna-yasen akkagi avec un, et pourtant c'est une députée, tɛedda déjà. Tenna-yasen, comment se fait-il que dans votre parti, vous avez accepté une personne qui est traitée d'un terroriste chez lui? Il parlait de Rachid Bendou. Le commentaire, je l'ai capté. Je vais l'envoyer à Mass Bendou. Il y aura des poursuites. On va pas se laisser faire comme ça. Ouais. Donc, tiɣri kan d-xedmeɣ i wass n lḥedd, i wakken ad teḥṣum yakan ay Iqbayliyen, vous êtes menacés. Ama deg tmurt, ama berra n tmurt. Ass-a terɣa tmurt taqbaylit. Mais ma ur d-nehdir ara, ma ur nesdukkel ara iɣallen-nneɣ, le pire est à l'avenir. Donc, je fais appel, en tant que militant souverainiste kabyle, à tous les Kabyles du Canada de nous rejoindre ce dimanche pour un grand rassemblement des Kabyles. Et quand je dis Kabyle, ça veut pas dire si tu n'es pas de MAK, tu n'es pas un Kabyle. Nous n'avons jamais avancé ce genre de discours. Nekkni neḥseb-iken d atmaten. Iwwi-d lḥal tura kenwi ad aɣ-tḥesbem d atmaten-nwen. Nekkni nerra-ken d aytmaten-nneɣ. Iwwi-d lḥal tura kenwi ad aɣ-terrem d aytmaten-nwen. Mi tagmat, kif acu nhedder? Ur tezmireḍ ad txedmeḍ mebla atmaten, akken i s-yenna Si Muḥ. Nenna-yas Iqbayliyen bɣan tagmat mebla atmaten. Nekkni nessutur tagmat s watmaten. Donc, il est de votre devoir, comme il est de le nôtre, de répondre favorablement à ce rassemblement. Une fois que nemlal dinna, nous allons parler. Le micro est ouvert, mais dans un cadre de respect mutuel. Eǧǧ tiktiwin-inek n tsertit de côté. Hḍer-d ɣef tmurt kan taqbaylit. D acu tt-yuɣen, d acu tt-yettraǧun, i d acu d as-iyaqen. Ça, c'est important. Xaṭer ma nessusem a Dda Racid tikkelt-a, surtout nekkni i yezmer ad nehḍer dagi deg Lkanada, win ur yezmiren ad yeṭṭef amikru ad d-ihḍer, il a peur, y a pas de problème. Nefhem imdanen, neẓra lbaṭel i txeddem tmurt tazzayrit deg yimdanen. Mais votre présence est plus qu'indispensable. Awal-iw nniɣ-t-id, ma yella wacu ttɣaddu ala. Tanemmirt-ik a Ɛumar, tanemmirt-ik, atan teslam-d, Ɛumar yenna-yawen-t-id, wagi nezga neqqar-it-id, azekka ad yili, dɣa ugad yebɣan ad tebɛen, ad tebɛen askasi gar iqerra n yikabaren, akka kan Lkanada afidirali, aswir afidirali, ad ilint tifranin ɣef les élections législatives, win ara yawin ugar les sièges, netta yuɣalen d le Premier ministre du Canada. U ad twalim s wallen-nwen azekka ad yili yiwen ukabar, qqaren Bloc Québécois, d akabar n Lkibek, ay yesɛun imazanen di le Parlement canadien, u ad twalim di le débat amek akka yekkat i wakken ad teffeɣ Lkibek si Lkanada. Ɣas akkenni, tugdut teǧǧa-t belli ad ixdem annect-agi, ulac aɣbel. Akka i t-id-yenna Ɛumar, d askasi n tektiwin, les idées, ma yella ssawḍen ar lebɣi-nsen, ad tili l'indépendance, ma yella ur qennɛen ara, ur tettili ara, d ulaxer akken ay yili timura irebḥen. Qbel ad uɣaleɣ ɣur-k, Ɛumar, ad tt-nekfu s imeslayen ineggura, ad t-id-smektiɣ tikkelt nniḍen. Ihi, yerna amezwaru azekka ad yili zdat anda tella télévision n TVA, d yiwen n boulevard akken d-iɣun i l'évêque yeqqaren aṭas, aṭas. Donc, atan ad twalim tansa ddaw l'écran-yagi nwen, ad yili ɣef 6. Donc, ruḥet s waṭas, ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin, i yettilin dagi di Montréal, di Kanada s umata ma tzemrem. Mačči ḥaca wigad i k-id-yenna Ɛumar yettekkan ar MAK, maca ruḥet-d i wakken ad tbeggnem, xersum ad tessalim ameslay-nwen, i wakken ad slen Ikanaditen, ad d-iruḥen, ad tebɛen askasi-agi, ladɣa nessaram ad yaweḍ ura s aswir n isertiyen. Tagi tazwara, u tis snat, ass lḥedd, d anejmaɛ ad yilin zdat lpark umi neqqar Tigejda, i yettwassnen la 19e avenue akked Bélanger. Yettwassnen, ruḥet ad d-rni s tuget, ad k-ǧǧeɣ awal-nwen aneggaru, di sin yid-wen. Da, Marwan, ɣur-k amenzu. Awal-iw aneggaru, d tamacahut-agi yeḍran i l'Afghanistan. Ay qqaren les talibans kkren-d mgal les terroristes. Ma akken i qqaren, yuɣal uqelmun ar iḍarren. Les spécialistes-nni n terrorisme i yessergagan akk ddunit, ulac ur d-uxdimen ara lɛerra-nsen. Tura daɣen ay qqaren nekkni nettnaɣ contre les terroristes. C'est exactement ce que fait le pouvoir algérien. Le pouvoir algérien, il y a des preuves à tous les niveaux. Mačči d la complicité n Fransa, aderɣal ad tt-yeɛqel. D nutni i d-ifabriken les islamistes, d nutni i d-ifabriken le terrorisme, d nutni i yessengren les 230 000, ama 300 000 Algériens i yemmuten avec les disparitions. Ad smektiɣ kan ay aytma tisetma tiqbayliyin i d-iddren tignatin-agi n diri, tignatin-agi yeččuren d idammen, i teswiɛt-nni n 80, i teswiɛt-nni n 90, 85 d tasawent. Buyali, asmi yesseɣlay ipuṭuyen, yettawi les Kalachnikov dans la région n Bufarik. Zik-nni Bufarik tteẓẓun dinna ččina, lmandari, afekkus, ṭumaṭic. Yuɣal yefka-as l'État algérien i Buyali, i yimdukal-is. Leḥḥun s les Kalachnikov ɛinani, leḥḥun dinna, leḥḥun i Baǧerraḥ ɛinani s les Kalachnikov, leḥḥun i Blida ɛinani s les Kalachnikov, leḥḥun i Bumerdas s les Kalachnikov ɛinani. Nekkni Iqbayliyen, ad d-alin daxel uṭubis, ad k-ḥewsen, ma ufan ɣur-k coupe-ongles, tina swayes ngezzem accaren, ad k-awin ɣer lḥebs. Donc tagi, ulac win idderɣlen, win ibɣan ad yesderɣel iman-is. Justement, tagi d tiɣri-inu i watmaten tisetmatin tiqbayliyin i yeqqimen daxel leɣlaḍ-agi, weḥlen daxel-nni, mazal ttamen s tizzayrit i d-ibnan lɛar tbedd fell-as. Tamurt ara inekren aẓar-is, tamurt ara yakren amezruy-is, ur ǧǧin ad twali tafat i ddunit-is. Ur tezmir ara ad d-nerr tafat ɣef tmurt tizzayrit yenɣan Ɛebban Remḍan, yenɣan Krim Belqasem. Impossible. Ur tezmir ara ad... Tamurt taqbaylit iwɛer-aneɣ mliḥ, mliḥ, akken ad nekkes tebrek-agi yellan deg-neɣ, imi imawlan-nneɣ ḥeḍren-as akk imenɣi Ben Ɛiwali, i d imdukal-is. Tagi, c'est une technique xedmen-tt Waɛraben i tmura akk anda steɛmren Waɛraben, c'est comme ça. Ad k-nɣen yiwen, ad tt-id-semmin ɣef Leqbayli neɣ d win n tmurt-nni t-yenɣan, akken ad d-tuɣal ad d-tekker lgirra gar-aneɣ s Leqbayel. Nɣan Ali Msili i Fransa aussi, yenna-yak d Aqbayli i t-yenɣan n Bgayet. Win akk ara nɣen, asmi nɣan Ɛebban, yenna-yak d Krim Belqasem i t-yenɣan. Ad ɣ-sɣeflen, ad d-glun yis-neɣ, imir nekkni ad d-tuɣal lgirra n wagar-aneɣ, nutni ad qqimen ad jebden, akken i s-yenna Muḥya, ad qqimen mebɛid i tili. Donc, ay atmaten, a tisetmatin, ilaq ad sent-nɛeddi tigi, ilaq ad nẓer wigi, yenna-t-id Muḥya, ad s-rreɣ tajmilt ass-agi, ad s-nɛad isgunfu di talwit. Yenna-yak, asmi s-nenna d acu nettalas, wigi begsen-d ad mḥun, wigi begsen-d ad ɣ-fakken. Awal i d-nniɣ zgelli, asmi nna Cangriḥa yella lieutenant-colonel neɣ acu yella, yenna-as tamurt n Leqbayel, ad s-nerr l'essence ad tt-nesserɣ. Tura aseggas-agi iɛedda, l'étape-nni commence yesserɣ-itt. Ur yesserɣay ara les makistes. Ur yesserɣay ara les urkistes, ur yesserɣay ara les RCDistes, yesserɣay Leqbayel. Leqbayel i bɣan ad sserɣen, axaṭer d Iqbayliyen kan, d tamurt n Leqbayel kan i sen-d-ikkren am tiẓit i taɣect-nsen. Wacu nekkni nettazzal ad nawi timunent, ad nawi l'indépendance n tmurt taqbaylit, acku neẓra iman-nneɣ ur nezmir ara ad d-nessukk akk tamurt n Lezzayer. Neẓra iman-nneɣ ur nezmir ara akk ad d-nṣubi Tamazɣa. Qqaren-ak win illuẓen ur s-ttak ara iselman. Ma tessneḍ ad tṣeyydeḍ iselman keččini. Win illuẓen ad s-tefkeḍ taṣennart, ad s-tessekneḍ amek ara tt-icid, ad s-ternuḍ taɣanimt, ad s-tessekneḍ anda ttafen les appâts, anda ttafen ijirmeḍen, anda ttafen akk tikeččawin-nni, akken ad iruḥ ad d-iṣeyyed iman-is. Xaṭer skud i s-tettakeḍ iselman keččini ad itečč nnefs, nnefs ad t-iḍegger. Ma asmi iruḥ ad t-id-iṣeyyed netta, ad d-iṣeyyed netta iselmen-nni, yezmer ad d-isɛeddi ass kamel i lebḥer ur d-ittawi ula d aslem, ad iẓer iman-is, azekka-nni ilaq ad d-ikker zik, ilaq ad d-yawi acu ara yečč, acu ara ččen warraw-is. Donc, nekkni nebɣa ad d-nesken abrid i Yimaziɣen akk akken llan, akken tella akk Tefriqt Ugafa, lukan mi ara d-nawi nekkni, mačči lukan, mi ara d-nawi nekkni timunent-nneɣ, ad d-awin Icawiyen tin-nsen, ad d-kkren Imẓabiyen, ad d-awin tin-nsen, Itergiyen, ad d-awin tin-nsen, Tafriqt Ugafa, Tamazɣa, ad teɛqel iman-is, ad tuɣal ar iẓuran-is. Aseggas-agi, a Racid, twalaḍ, Kečč s timmad-ik, tu publies aṭas les postes, justement, ak-snumreɣ. Kksen tamaziɣt i l'emploi du temps. Ur setḥan, ur nneḥcamen. Ils sont chez nous. D aɛraben. Ce sont des colonialistes. Ma yella wacu ay yettwakksen, d taɛrabt ay yettwakksen. Deg uxxam-nneɣ kksen fell-aɣ sser, kksen tameslayt-nneɣ, u mazal-aɣ d-ittalin nnefs, u mazal-ak yeqqaren yiwen drapeau unique, pays unique, langue unique, acu d Rebbi-agi, c'est quoi, qu'est-ce qui, acu yedduklen, acu yellan unique akka? Tameslayt-nneɣ i tmurt-nneɣ kksen-aɣ-tt. Ur tt-id-newwi ara mi tent-necrew, acḥal immuten akken ad d-tili tmaziɣt nationale. Acḥal yernan mmuten, acḥal yernan issufrin i yeḥbas akken ad d-tuɣal et aussi officielle, mačči officielle, rnan-as tifkirt-nni s wadda, et aussi officielle, yesma d tarbibt, d tarbibt, d tarbibt, et aussi, malgré a sidi, nɛemmed-itt. Tura kksen-tt, kksen-tt i les programmes scolaires. Wwin arraw-nneɣ, wwin-ten lḥebs ɣef annay amaziɣ. D'un côté, i d-teqqareḍ l'Afrique du Nord est amazigh, c'est écrit dans la Constitution. D'un autre côté, ad d-yawi yiwen annay amaziɣ ad t-tawiḍ ɣer lḥebs. Acu d lbaḍel? C'est pour ça, ay atmaten, a tisetmatin, ad qqneɣ kan amedya nniḍen ar tagi, les militants-nneɣ, imeɣnasen-nneɣ, les militants indépendantistes, ṭṭfet iman-nwen, sɛut tabɣest, axaṭer ad nruḥ arma d 1954, asmi ffɣen imawlan-nneɣ ad ssufɣen Fransa, ulac taddart akk yesɛan plus de quatre neɣ cinq militants imir-nni i irefden tinguḥalin mgal Fransa. Llant tuddar ur sɛint ula d yiwen le 1er novembre 54. Llant tuddar tid akk yesɛan les militants aṭas qui ont été politisés, kecment rebɛa, xemsa, ddmen sslaḥ. Imir-nni déjà, imawlan-nneɣ, lǧiran-nsen, ɛmum-nneɣ, xwal-nneɣ, qqaren-asen uccen n lexla. Asmi kmaṣan fehmen acu d amenɣi-nni ɣur i d-kkren, kkren-d belli ad kksen tabarda, mačči i nutni kan i d warraw-nsen, asmi ffɣen imawlan-nneɣ. Kkren-d akken ad kksen tabarda i ugdud akken yella, akken ad rren tilelli, akken ad d-awin tafat. Imir, agdud ikmaṣ yettabaɛ yiwen, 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 armi yuɣal tamurt n Leqbayel, ur d-heddreɣ ara ɣef wiyaḍ, axaṭer d lekdeb. D'ailleurs, même les Français nnan-t-id, nnan-ak c'était la guerre Algérie contre la Kabylie, non, la Kabylie contre la France. C'était pas une guerre d'Algérie. La wilaya 6 i yellan ma tebduḍ tṣubbeḍ akken ṣṣeḥra, d yiwen urgaz n taddart-nneɣ, Rouge, i as-igan tajmilt ass-agi, i iruḥen ar din, i yedɛa d imellaḥ sekren. Donc, akkagi, ad tt-nfak kan akkagi, ay atmaten, a tisetmatin, ad nemlilit azekka, ad nemlilit ass n lḥedd, ad tent-id-nefrut akk. Acu kan, kkset kan kindawen igerdan-nni yellan ɣef iẓrawen-nwen, ad twalim tafat, axaṭer tafat akken i s-yenna ucennay-nni, tidet tewɛer am yiṭij mi ara d-issaɣ, ttagaden-tt wallen. Ur ttagadet ara tidet-agi, ur ttagadet ara amezruy, ur ttagadet ara l'indépendance. L'indépendance a wen-d-tawi ayen yelhan, ad t-id-tawi tmurt taqbaylit, ad t-id-tawi Izzayriyen aussi, ad kksen tabarda-agi s-nerren ɣef uɛrur-nsen. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. A Ɛumer, awal-ik aneggaru keččini? Yenna-d kullec Dda Ɛmer, donc ur ttɛeṭṭileɣ ara. Voilà. Nous avons la responsabilité vis-à-vis la Kabylie. Et la responsabilité, on le sait tous, est le prix de la liberté. Nous avons la responsabilité vis-à-vis la Kabylie. Et la responsabilité, on le sait toutes et tous, c'est le prix de la liberté. À nous de choisir, soit d'être libre, soit d'être soumis à notre dernière minute. Awal-iw n taggara s teqbaylit, tiɣri tekka-d seg-nneɣ. Acu truḥem ar ɣur-wen? Azekka nefka-yawen ttiɛad. Si 6 tmeddit d tsawent, rrif n TVA sur boulevard Maisonneuve, akken i tettwalim tettɛeddi dinna l'adresse complète. L'important d agraw ara d-yayen ass n lḥedd si 3 d tsawent deg lpark Sainte Bernadette, croisement Boulanger, 19e avenue. D tiɣri d-yusan sɣur la section estudiantine MAK Canada en collaboration avec la coordination de MAK de l'Amérique du Nord. D tiɣri umussu-nneɣ i Yiqbayliyen s umata akken ibɣu yili. Nekkni neẓra-ken d atmaten-nneɣ. Ar tanaɛ tura kenwi d atmaten. Ce qui se passe avec nos militants deg tmurt d lbaṭel ur izmir ad isusem fell-as umdan. Tafyirt-is wacu ḥemmleɣ ad fakkeɣ. Pouvoir algérien colonial en Kabylie ne fait pas la distinction, neɣ la différence entre un militant souverainiste kabyle et un militant qui lutte pour une Algérie plurielle. Pour le pouvoir, vous êtes un Kabyle, vous êtes taxé d'un terroriste, vous allez souffrir énormément. Ad d-fakkeɣ kan, ma tsurfeḍ-iyi a Dda Racid, parce que taki yečča-yi ciṭṭaḥ wul-iw fell-as, d Dda Ɛmer i d-ineǧɛen. Nekk ur whimeɣ ara, mi ɣad-ken kenwi ḥaya Dda Racid neɣ Dda Ɛmer, imi kksen tamaziɣt deg lakuy. Nekk ur whimeɣ ara, ça m'a pas choqué, de un. De deux, yeqqel ur yettɣaḍ ara iḥay. Acku nezga d nekkni i yemmuten ɣef tmaziɣt-agi, mais ar ass-a wussan, bɣiɣ ma k-ixedmen tamacahut-agi, ur ad d-neṭqen isdawanen n Tizi Uzzu neɣ n Bgayet, n Tubiret, n Bumerdas. Bɣiɣ ad d-neṭqen isdawanen deg Leɣwaṭ, ad d-neṭqen deg Ɛin Mlila, ad d-neṭqen deg Tinduf, ad d-neṭqen deg Ɛin Gezzam, ad d-neṭqen deg Beccar, ad d-neṭqen deg Wad Suf. Akini, nous sommes des Amazighs. Aṭas n yimdanen i d aɣ-issedhayen. Qqaren-ak le peuple algérien. On reconnaît belli d Imaziɣen, alors que, au fond, wallah, ni gan isem i yiman-is. À part Leqbayel qui se reconnaissent en tant que d Imaziɣen, akked kra icawiyen n Imẓabiyen, wiyaḍ akk qqlen d Iɛraben. Tamezwarut d ta. Tis snat, ur whimeɣ ara mi kksen tamaziɣt deg lakuy, imi teḥṣam akk yakan belli que le pouvoir algérien yessers les frères musulmans i yeṭṭfen l'éducation nationale deg tmurt n Lezzayer. Teẓram annect-a neɣ ur teẓram ara? Ouais. C'est les frères musulmans qui sont en charge actuellement de l'éducation n tmurt tazzayrit. Donc, aytmaten-iw s uzekka, sawent arraw-nwen sɣart-ten deg yexxamen uqbel ma ten-tceggɛem s iɣerbazen. Déjà, asmi ussan yezrin, aql-aɣ neɣra neffeɣ-d d ulac. À part widak vraiment i approfondin deg leqraya, neɣ sɛan tiwaculin ɣrant mliḥ i yesbeɛden deg leqraya. Baqi nekkni peut-être nous avons la chance neɣra deg tmurt taqbaylit, mais aṭas i nessen ɣran deg tmura lina nniḍen, ma d-awḍen ar daki ar Kanada, nwala-ten amek ara heddren taṛumit, nwala-ten amek ara, nufa-ten-id deg uxeddim. Neẓra acu d-issufeɣ uɣerbaz azzayri. Ad d-nini aḥyi, ur nettlummu ara. Mais on espère Iqbayliyen ad d-akin, ad ẓren belli d ṣṣeḥ nekkni d Imaziɣen. Oui, on reconnaît belli d Imaziɣen. Acu daɣen, ad neqqim d Iqbayliyen, ur nettessut ara. Tanemmirt a Dda Racid, ttiɛad azekka tameddit, TVA, ttiɛad i Iqbayliyen s umata n Kanada, Ottawa, Toronto, anga ki déplacé. Rassemblement n Iqbayliyen i merra. Soutien pour le président du MAK, il est anavaḍ aqbayli. Soutien aux militants souverainistes kabyles et même aux militants kabyles qui se prétendent d'être algériens, i yettwaḥeqren akka tura ma yexxar ṭṭama nniḍen. Soutien à tous les militants qui subissent l'injustice de la part du pouvoir algérien colonial, même ahat widak ur ilin ara d Iqbayliyen. Nekkni nezga nelli ulawen-nneɣ, awi-d kan ad llin ulawen-nsen medden fell-aneɣ. Tanemmirt a Dda Racid. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛumar, tanemmirt a Ɛumar. Akka i t-id-smektaɣ tikkelt nniḍen azekka, timlilit di le siège n TVA. Ad i d-izgan s wudem unṣib 1600 boulevard Maisonneuve, maca iqreb à Sainte-Catherine, stationnement ishel dinna, ad tilim dinna, anda yili le débat des chefs pour les élections fédérales canadiennes, ruḥet s tuget i wakken ad d-seknem lɣiḍ-nwen ɣef wayen i iḍerrun akka di tmurt n Yiqbayliyen. Taki d yiwet, tis snat, ur tettut ara daɣen agraw n Yiqbayliyen ad mlilen ass n lḥedd, isem-is Parc Sainte Bernadette. Atan akka i t-tettwalim daki, smektaɣ-t-id di l'écran-agi. Ruḥet-d, c'est très important parce que yal tikkelt ad yili kiki ubeddi neɣ ad yili d ayen ay yelhun, d ayen yettaken kiki tabɣest i wakken ad ikemmel umennuɣ. Sya nemlil di tedwilin nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.